Kanke ini je perfume launch kaji di Tongnai ni. Sini brand ni mungkin Kherengber. Untuk orang Kherengber mungkin kasih notice ni kasih identity ni kasih sama musuh. Je jaga wo seng notice ni. Je kebang ma mana pogit hang je story sono. Je culture no je heritage sono. Seng temi se sini perfume ni bising deh. Seng borong no ini nama musuh. Jika sini orang tini pula je launch kaji ni. Awalnya mungkin ke Kherengber. Kherengber ke seng Tiprasa rok bela ke saimano. Obo agi ni shin chusu song semua sai kelang mani. Je bela ke Bahai motom. Obo no judi no omni Bahai rok ke kebang mas ke motom jeep ni sing kebang mas saimano. Hai peno semua jauh kasih kok mas sana musuh. Sini je Kherengber. Obo seng kebang me research kai no seng selangka. Hai peno kuno obo judi no seng omti ke seng omti ke sana ke seng tatarang nai. Judi no obo agi puni je tomani omni Kherengber Bahai no ni sana seng era ke tatarang kok sana. Abni bagai obo gini ke, soy abni Bahai. Hai peno obo ke, Bahai no rugi, hoki no ko mutu kai senang japani perfume obo. Omani price roka besok bor jaga man Tongnai omo. Only price ke starting gini ke obo tabu sini launch oni ke obo 14,999. Tapi obo man kagano sini Kherengber website o kherengber.com. Amo kono shop ro mangla only website just even the mana. Tabu ni bagi ke website o sini khagira nai. Abu ni pore aste sufir demand nu khali ke ba ni bishu shop ro bo nan chen. Every time India ho perfume launch ho, kita kan North India, kita South India mal naik sejauh. Mungkin tang ke notice bukan, mungkin kita pun naik kau lagi. Let's say ada mesin yang idea kerja kamu let's do it like notice ni story not wrong bina is kerja perfume kerja, aku mungkin lagi kalau gambar ni idea kerja. Besok ro sampai nak kena oja. Tahu kau itu 1 year हो ना ओमनो लॉन्च खाया ने बा ओमनो रिसर्च खाया ने अनेक सिगानो वांस जासे मैं वांस में सिंग कबां मा रिसर्च खेलेगा गोम एक्सपेरिमेंट खेलेगा फेल गोम का ऐसा एक्सपेरिमेंट खेलेगा कैसे फेल का आंधी के हेली तब उसे करो माने ओपन कैसे इंस्पायर कैसे मुझे तब ना माने आगे नहीं हो फॉकटेल ना मुझे भाई और परफ्यूम के सब बुना माने कैसा imagination kरेगा वांस lagi भाई बट वो cool भी तो आंटी है और सामान के उनके तीर प्राउड असना मैंने के नॉक बारे sini kaya perfume atau mas bom mas kaya sini unik apa sini bagai Islam kota sini अच्छा न खरक बुसक तिनी दर गब हाके मानजकै वान सुक लायो दिनि ओया ब्रिन न खरक नै दा सेन तो पहिले त खरक नै न के सिनी नंनि मुं रखिस अनि बुं गए हम के टेबलमा अनि पार्टनर बुं गए देखे लेबल हामबाय Get it will be 1499. Okay. So that is the introductory price. So now you can smell. Now you can experience the scent, experience the folktale of Kherengber through our scent, and also there is refreshment. And when you wear this, you will feel the nostalgic vibe. Okay, when our grandfather, they used to wear some kind of scent, that kind of nostalgic feeling will be there. However, it will be modern, so it is you will feel nostalgic also with a modern vibe. Okay, and also it is our original creation and it is unique. And this scent, I will be very honest with all of you, that this scent we cannot create it. It cannot be created. I mean, there are no good perfumers in Tripura. So these are actually created by some good perfumers, okay, which are in Rajasthan, and the liquid that we got, it is imported liquid, it is from France. So as you all know, this will become our our identity from now onwards. Suppose you have Rignai, suppose you have our Chakre or maybe our Wakbahan, maybe all the people cannot enjoy it, right? However, this is something all the people can wear it once a lifetime. Okay, so
Huh? And also you can give it as a souvenir to your loved ones, to your friends and family. Thank you so much.